Helo, Ian Cottrell ydw I, a dyma be dwi'n gwisgo heddiw. Dwi'n gynhyrchydd, dwi'n cynhyrchu rhaglenni plant ar gyfer stwnsh, a dwi hefyd yn DJ ar y penwythnos. Dwi'n hoffi lot o ddillad sydd yn edrych yn eitha hen, clasurol. Dwi ddim yn un sydd yn hoffi pethau fel labeli arnyn nhw, ond dwi'n hoffi prynu cressity gan fy hoff fandiau a grwpiau. Dillad eitha lliwgar. Dwi ddim yn hoffi gwisgo siwt a pethau fel yna, felly eitha casual. Dwi'n hoffi gwisgo lot o hetiau fel caps pelfas fel hwn. Ddim yn hoffi lot o rai sydd efo enw arnyn nhw. Dwi'n hoffi rhai eitha syml. Dwi'n hoffi cressity gan fandiau. Dwi newydd gael hwn. Mae'n dod o 1989 a nes i brynu fo ar eBay i fy hun fel anrheg, a nath o gostio tua 75 punt. Yn yr 80au ac yn y 90au oedd cressity arfer bod yn enfawr. Felly, wrth i ti roi mwy o bwysau ymlaen, pan ti'n mynd yn hen, mae cressity dal yn edrych yn iawn. Dwi ddim yn fan mawr iawn o wisgo sgidiau, well gennai pethau fel Vans neu trainers, a mae gennai gasgliad eitha mawr o Vans. Dwi'n gwisgo Vans heddiw, a dwi'n gwisgo Vans tan bod nhw yn disgyn oddi ar fy nhraed. Mae bron pob par efo tyllau yn nhw, a dwi'n cael raw gan mam. Os ydy hi'n gweld fi'n gwisgo nhw, mae'n rhaid fi newid fy sgidiau. Dwi ddim yn byw efo mam, obviously. You know. Dwi'n meddwl bod yn bwysig cael dillad sydd yn gallu mynd efo'i gilydd, sy'n gallu matcho gilydd, felly ti jyst yn gallu rhoi par o jeans ymlaen, a ti'n gwybod, okay, mae gennai got fel cot Ralph Lauren polo sydd yn un o fatha cotiau clasurol. Ti wastad yn gallu jyst taflu hwnna ymlaen, a mae gennai got hefyd Farrow vintage sydd yn felyn, a am ryw reswm mae hwnna'n mynd efo lot o pethau, mynd yn dda iawn efo jeans. Felly ti ond angen cwpl o'r dillad eitha bach, ond efo pethau dych chi'n gwybod neith matcho pob dim arall sydd yna. Ian Cottrell o'n i, a dyma be o'n i'n gwisgo heddiw.